K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Mateo. Naq kirileb' li k'iila tenamit, kixtoq'ob'a ruheb' xb'aan naq ch'i'ch'i'inb'ileb' ut cha'chookeb', jo'keb' li karneer maak'a' aj ilol reheb'. Toja' naq kixye reheb' li xtzolom: Li q'olom naab'al, a'ut eb' laj k'anjel ink'a' k'iheb'. Chetz'aama b'i' chiru laj eechal q'olom naq xtaqlahaqeb' chaq aj k'anjel sa' li xq'olom. Li Jesus kixb'oqeb' li xkab'laju chi tzolom ut kixk'eheb' xwankil sa' xb'eeneb' li tz'ajn aj musiq'ej re naq te'risiheb', jo' ajwi' re naq te'xk'irtasi chixjunil li yajel ut chixjunil li rahilal. Li xk'ab'a'eb' li kab'laju chi apóstol a'aneb' a'in: xb'een laj Simón, aj Pedro nayeemank re, ut laj Andrés li riitz'in, laj Santiago, ralal laj Sebedeo, jo' ajwi' laj Jwan li riitz'in, laj Felipe ut laj Bartolomé, laj Tomás ut laj Mateo laj titz'ol toj, laj Santiago, ralal laj Alfeo, ut laj Tadeo, laj Simón aj Kanahán ut laj Judas Iskariote a' li kiq'axtesink re. Eb' li kab'laju a'in ke'taqlaak xb'aan li Jesus naq ak ke'chaq'rab'iik chi jo'ka'in: Mexxik sa' xna'ajeb' li jalaneb' xpaab'aal chi moko tex'ok sa' xtenamiteb' laj Samaria, us b'an texxik rik'ineb' li karneer sachenaqeb' sa' li tenamit Israel. Ut naq yooqex chi xik, puktesiiq resil naq li xnimajwal wankilal li choxa ak xnach'ok chaq. Chek'irtasiheb' li yaj, chewaklesi chi yo'yo eb' li kamenaq, chek'irtasiheb' li saqlep rixeb' ut cherisiheb' li maa'us aj musiq'ej. Chi maatan xeek'ul ut chi maatan ajwi' teek'e. Raatin li Qaawa'.